Número 17. Dicen que el rey logró ser rey durante tanto tiempo porque Dios le había concedido múltiples calendarios a su magnificencia, porque su sangre era más pura y porque su inmaculada familia era un ejemplo para todas las personas. Lo que no mencionaban era que a su servicio estaban las mejores curanderas, los mejores cocineros y las mejores condiciones para vivir. Mientras más súbditos morían por un sinfín de enfermedades, más sugería la cúpula real que esto era por la voluntad divina. Niños y niñas morían por afecciones curables y por desnutrición. Muchas familias perdían a sus integrantes buscando la medicina correcta, y quienes lograron llegar a la vejez comenzaron a divagar por el reino como famélicos fantasmas. Cuando el descontento general era tal que el rey estaba perdiendo popularidad, mandó a construir 2 recintos, uno para atender las situaciones de salud y otro como bodega de trigo para mitigar el hambre de su pueblo. La gente agradeció tan noble gesto y dejó de manifestarse. Con el pasar de los días, 2 hileras interminables atravesaban todo el poblado esperando la atención o un poco de comida. Las acciones del rey y su cúpula eran insuficientes. La miseria se multiplicó y el descontento volvió. El rey enfrentaba una encrucijada. Si compartía sus curanderas, sus alimentos y sus comodidades al pueblo, las personas iban a estar tan lúcidas y saludables como él. ¿A qué rey podrían admirar e idolatrar? El monarca mandó a construir circos, coliseos y tabernas. Así, la gran mayoría de personas estarían distraídas y no pensarían en su prematura muerte. De esa forma, su majestad reinó hasta el fin de sus días. Se levantaron estatuas y monumentos en honor a su generosidad. Fue llamado el rey del pueblo, el alma caritativa, el embajador de las sonrisas. Antes de morir dejó un mensaje para su descendencia. El reino que perdura es aquel que decide cuánto se vive y cuándo se muere. El mensaje: